Hello, tuni Kuki News in vejouse nabonchauvin lemna neiyuvin. Tuni a hi Ukraine le Russia kiboina chungchang ho hin seikit u hitin, mi tampin Ukraine le Russia kiboina chungchang ipi bola update nabol lou hitam, ahilouleh Israel le Hamas ho kiboina chungchang ipi bola update nahin bol lou ham, Burma lang ipi bola update nabol lou ham, tia jong hi thudoh jat chom chom hi ahungin, request tampi ahung thouvin, ahinla thil kiti hi tuletu a hi Russia le Ukraine kiboina hihen, ahilouleh Bangladesh boina lang hihen, Israel boina hihen, Burma boina lang hijongle, thil hi akidang ahilouva ahile, neokhat gahet dinga poimo ho ahilouva ahile chun update ji jong umlou ahin, thil neocha cha akikapto in, tunia Ukraine in Russia abulu in, Russia in Ukraine abulu e ti kalval chu asei ding behseh umlou ahin, ahinla thil ho hi neokhat alen deu, thil issue len deu ahung potna, mi jousen igahet diuva poimo, ahilouleh thil thah ahung lhung ho, hiche ho vang hi update hung kibol jing ding ahi ti jong hi nana hetthem diuva kahin temkit in, Burma lang hihen, Bangladesh hihen, ahilouva ahile Ukraine, Israel lang hijongle, itiham khatna, thil thupi deu khat update ahung um ahile hiche ho chu ihin bol diu ahin, ahinla tunia chu, Israel in attack abol in, ahilouleh tunia chu junta hon hijat athat uvin ti ho chu angaina tobanga umdoh ahitan, hijeh a chu ikhuti tah a update hung kibol ji lou ahin, ahinla tunia Ukraine le Russia kiboina chungchanga mi jousen ina gel u chu Russia in ajo ahitai, Ukraine gam atamjopi alahdoh, tua phabep pi atouphana ho jong khu anungpeh dinga kilom tapoi, hiche ho jouse jong khu Russia gama hung kisimtha ding ahitai tia hi mipin Russia jo tobanga hi kigel a, Russia ho jong hin phat masa jong chu Victory Day ho ana man uva, USSR ana hi laiya agal jo dan ho hita chu ana vetsah uva, ajat chom chom anei agou ho jong hi ana vetsah u ahin, ahinla tunia hi news kimu ho chu ivetna hile muntina news headline a chu thang jing, tuletu a hi Ukraine hon Russia ho nuclear bomber ho ijat ham khat asuse tai. Bomber ti chu vanleng bomb pohna, mun aphah louna ho jong hi, hiche vanleng ho hin apoh uva, missile ho apoh uva, vanleng a kona hi launch abol jiu, alha jiu le, alhun phah louna ho jong chu vanleng through a, vanleng in kilometer ijat ham khat pohlut jouva chu alha uva ahile lhung thei ahin. Hiche tobanga, vanleng hat, missile lentah tah tampi poh theina vanleng ho tampi hi tunia Ukraine hon drone neocha cha ho mangcha a, manlhom cha cha mangcha a, Russia gamsung kilometer 2000, 3000 lang hi lut uva, hita chu bomb ana khi uvin, hiche drone ho mangcha a chu, nuclear bomber ho hi, bomber ho hi tampi ana suhsetpeh uve ti hi mu ahin, tuhin ihetthem na diuvin detail deuvin gasei u hitin, ajeh chu mi tampi hin tu chunga India le Pakistan kiboina jong chu ihet diu ahin, India le Pakistan ahung kiboi a jong chu India in Russia ho galmanchah ho mangcha a Pakistan gamsunga galenga bomb agakhih thei ahilouva ahile, Pakistan hon missile tampi ahin kap ho jong chu Russia ho manchah ho mangcha a, hiche ho missile hung leng ho jouse jong chu ana kaplhah e ti ho jong chu imu diu ahin. Ahinla tu chunga hi i atile Russia hon S-400 neiyuvin, S-300 neiyuvin, S ijat jat ham khat hita chu missile ahung len a, drone ahung len a, vanleng ahung len jongle akaplha thei tampi, neiuva, ipi bola tu chunga hi hita chu Russia hi lhasam jing ham tia jong hi thudohna tampi inei maithei u ahin, ahinla hichea hi kaseinom khat chu ahile, ihetthem na diuvin hiche video ana veu hitin, a video clip neocha cha jong Ukraine ho hin tampi release ahin bol uvin, social media, X account ho a chu ilut nai le thang jeng ahin, hiche ho jong chu ihet them lou va ahile chun ipi ti ham ti chu kihe thei lou ahin, tuni a hi ihet theina diuvin detail diuvin neocha hiche chungchang gasei u hitin, Russia le Ukraine kiboina chungchang update hin bol leu hen. Hiche va ihet thei diu khat chu ahile, news dang dang ho jong chu gave sau sau leu chun namu mu jeng diu ahin, hiche va jong hi Indian news gave masa u te. Indian news a jong hi ana kiseina pen chu ahile, Ukraine hon tu chunga chu Operation Spider Web ti hi operation amin vo uvin, operation khat launch ana bol uvin, hiche operation chu Spider Web ti ahi ana min vo uvin. Spider Web ti chu ihet diu ahin, mom mai, mom thang ho tina tobang ahin, hiche mom in thang akam ho min khu amin vo uva, Spider Web ti hi amin vo uva, tu chunga hi operation ana bol u. Hiche operation jong hi akisei dan dungjuia chu kum khat le keh langpi hi plan abol jou nung uva, tu chunga hi phondohna ahin nei u ahi ti hi mu ahin, hiche Operation Spider Web ti hi masanga patna ana launch u ahitan, hiche plan ana gon gon jeng u, kum khat le keh lang hi tohgon ana nei u ahivanga chu bol thei lou, bol thei lou va ana um uva, tu chunga hi hitia hi attack ahin boldoh phat uva chu a operation min ho jong hi, mipi het dinga phondohna ahin bol u ahi ti jong hi mu ahin, hiche va jong hi Ukraine news ho a jong hi gave leu chun Ukrainian drone ho hin tu chunga hi Russia ho mun thum tah air base attack ana bol in, nasatah a supersonic bomber ho tampi ana suhset peh uve tia jong hi Ukraine news a kona jong hi mu ahin. A vanleng ho jong hi vanleng mai mai, tua missile khat le ni poh a mun dang ho ga attack na ho khu, hiche vanleng ho khu neocha ahin, ahinla tu chunga hiche va supersonic bomber ti hi gam jousen jong anei jou lou, gam ni gam thum bouvin anei ahin, tua avetsahna dinga China ahin, ahilou va ahile, America ahin, Russia ahin, ti ho hin anei u ahin. India ten jong bomber chu anei thou ve hinla, hiche tobanga, hard supersonic bomber ho hi neilou ahi. Hijeh a chu hiche tobang country nei ho hi, gam ho hi lhom mama ahivanga hiche develop na dinga hi sum a crore a lut ahin, ti chu million, trillion langa hi lut ahin. Tu chunga jong hi, Ukraine hon aseina uva chu ahile, hiche bomber khat semna dinga hi million ijat ham khat lut ahin, aban le hiche sunga jong chu missile ijat ham khat um ahin, hiche ho jouse jong chu kisuhset peh ahi tia hi thuphonna ana bol uvin. Hiche va a video khat hi gave leu hen imu theina diuvin, hiche gave leu chun a video Ukraine hon release ahin bol u, a drone uva kona ana khih jou uva hiche ho hi ahin kapdoh kit u ahin, adang ho akhihna nung ho jong um nalai ahin, hiche ho hi attack abol jousa ho, aban le, aban lang ho attack abol nau drone footage ho chu tua hi X media ho jat chom chom a hi ahin sodoh uva, hiche ho hi mipi vet dinga jong hi tulai hi India ten jong Pakistan attack agabol uva chu alim ho hoitah attack abolna ho jong akapdoh ahin, hiche tobanga chu tu chunga jong hi Ukraine hon Russia ho, air base attack agabolna ho hi, hiche tobanga a footage ho hi release ahin bol uve ti ahin, hiche langa video khat pa hi gave kit leu chun, hiche Ukraine hon, Russia ho mama khat in amaho gamsunga attack ahung kibol jouva video clip neocha ana kapdoh a, hiche chu ahin lhadoh u ahin. Tua hi Russia gamsunga jong hi hiche tobang ho hi lhadoh lou dinga hi, thupeh anei u ahin, ahinla mi khenkhat tulai chu social media khang ahitan, itobanga kikham jongle aning langkhat na hi, mi ana kifelsah mama social media a, ajun athah jongle, an aneh jongle hitia chu kikapdoh ho hi um ahiuvin. Hiche tobang mi ho chun gangtah a hitia hi upload ana bolna ho chu mu ahin, hiche footage ho chu hung kilakhom a tuni a hi ihin vet u ahin, gave leu chun Russia te air base a hi hiche tobanga hi bomber ho, supersonic bomber ho hi hiche tobanga hi angah u ahin, hiche ho hi tua Ukraine ho hin drone neocha cha mangcha a hi attack ana bol uva. Hiche drone ho chun abona hi asuhset jou lou ding jeh a chu alhahsapna ding pen repairing jong hithei lou ding, abona aset theina ding te hi target ana bol uvin. Hitia chu hichea bomber ho akoi ho hi vanleng ijat ham khat hi ana suhset peh u ahi ti hi mu ahin. Aban le hiche Ukraine hon spider web operation ana bol pen u hi kum khat val lang hi plan abol uva, kum khat le keh lang peh hi ahin suhlut uva, tu chunga hi hiche tobang Russia ho air base thupi tahtah ho, agamsung uva nuclear bomb hin khe thei ho, ahiche lai mun ho hi nasatah a target ana bol uva, attack ana bol u ahi ti pa chu mu ahin, gave leu chun Ukraine gam neocha ahin, Russia gam hi ivet na le alen alen ahin, ahinla vannoi leiset a jong hi Russia gam hi alen pen a kihe ahin, hijongle Russia gam akeh khat tobang hi vuh banga dim ahin, agam leiset hi man thei tahtah hi behseh lou, mi atamna pen hi hiche Ukraine toh kinai lang ho hi tam pen u ahi ti jong hi ihet soh kei u ahin. Tu chunga Ukraine hon attack abol ho hi gave leu chun hiche laiya star mark kikoina ho hi, hiche lai mun ho hi attack abol u ahin, ahinla hichea ana ha suhset pen u le Russia ho vanleng aha kisuhset pen na ho chu hiche lai mun le hiche lai mun hi ahi ti hi mu ahin, hiche lai hi gasei dinga chu China toh border lang ahitan, hiche bana chu Ukraine hiche lang peh a um a, hiche lang peh attack agabol thei, ahilouleh hi khuche lang peh attack agabol thei ho hi ivet na hile mi tampi ilungdon diu ahin, India hon amaho manchah maimai iman uva jong Pakistan ho missile ijat ham khat ikaplhah u le, ita amahon drone ho nasan jong akaplhah thei lou ham ti jong hi ilunggel uva um maithei ahin, hiche jong chu ihin sei diu ahin, gave leu chun hichea hi vanleng Ukraine general pan hichea hi plan abol a tohgon anei pen u ahin, hiche tobanga hi diagram akoi uva, mipi henga hoitah a explain abol uva, hitia hi vanleng attack ibol diu ahi. Vanleng hi hiche lai kibol hen lang hile, a machine se ding, hiche lai kibol hen lang, hiche lai attack kibol hen lang hile, alha asetna hile chun vanleng chu repairing hung hahsa ding ahi tia, a target nasapen u chu hiche lai a engine toh, hiche laiya alha hi nasatah a target abol u ahi ti pa hi mu ahin, aban le attack agabolna ho, hichea China toh border lang attack agabolna pen u hi gave leu hen Belaya kiti airbase attack abolnau hi kilometer a hisap dinga chu 4265 lang peh hi gamla ahin. Hichea drone agalen hi Russia gamsunga hitia drone alen jing pa hi iti dana kaplhah thei lou ham ti hi iboi diu ahi, ahilou vaile China ho amanchah uva China border a kona akap u ham ti jongle hideh lou ahi. Hiche hi hoitah a Russia gamsunga lenga Russia gamsung hi attack abol ahi ti hi ahin. Ahile mi tampi ilungdonna khat u hin sei leu hen. Hichea Ukraine drone ho hin iti dana Russia gamsunga drone leng lele a hiche airbase attack gabol ding chu Russia airbase ho a hi anti-missile ho kikoi lou ham, akaplhahna thei kikoi lou ham ti ho jong hi igel maithei u ahin. Ahinla hichea BBC News a report kimu dan dungjuia chu ahile Ukraine ho hin, injou a jong gasei tauvin, kum khat le keh lang plan abol u ahin, hiche kum khat le keh lang plan abolnauva hi amahon jong ahet u ahi. Ukraine gam a kona drone kisol hen lang hile border dunga hi Russia hon akaplhah jeng diu ahin, i mission ho hi success lou ding ahi ti hi ahet u ahin. Hijeh a chu amaho hin Russia mi mama hi amanchah kit uva, agamsung uva hi mi phalou ho ti ding ahitan, agam, hita chu agam anam ngailu lou ahilouleh sum le pai ngailu jo ho hi ana lhep lhah uva, sum tampi apeh uva, hiche drone ho chu truck nga hi apoh u. Truck nga hi apoh uva, attack abol masang uva hi truck nga hi apoh uva, hita chu akum akum a suhlut na hi thakhat na hi che jing lou ahiuvin, abong abong a hi apoh apoh uva, hita chu chal chal uva, military base ho hi ahung nai phat na, air base ho hi ahung nai phat na chu a truck ho hi lamlen panga hi angah uva. Hiche lamlen panga kona chu sepai ho air base chu attack agabol u le hichea chu hung success ahi ti pa hi mu ahin. Avanleng ho jong hi alen alen hoi mama, hiche sunga hi missile ijat ham khat apoh thei, hiche tobang vanleng ho hin itiham khat na Ukraine gamsunga hung leng henlang, missile ho chu hin khi henlang hile Ukraine in alona ji ahet lou ding ahin, hijeh a chu hiche amahon ahin bol masang uva hi Russia ho ikichat pen u chu hiche missile len tahtah ho, bomber hon ahin poh a, igamsung uva ahin lelha ahile boi ding ahi ti pa hi ahet jeh uva chu Russia ho thahatna pen hiche nuclear missile ho, supersonic missile po thei hiche vanleng ho chu nasatah a target ana bol u, kum khat val lang hi plan ana bol u ahi ti ahin. Hichea footage khat hi gave kit leu hen, hichea hi attack abolna ho ahin vetsah u ahin, hichea hi gave leu chun hichepa attack ahin bol ding ahin, hichea imu diu ahin, hiche gave leu chun chi ahin attack ahin. A attack na ho hi injo a isei ma bang uva chu alha le a engine pen khu nasatah a target abol u ahi ti chu iga het thei diu a isei u ahin. Aban le hiche laiya footage khat hi gave leu chun hiche injo a isei u truck ho chu ahin. Hichea hi akang ho jong imu diu ahin, hiche truck ahin, hiche tobanga hi truck hin container apoh a, hiche container sunga hi drone ho chu akoi u ahin. Hiche truck chu Russia ho air base koma hi galhai a, lamlen um ahin, hiche lamlen a chu lhai a, lamlen panga hi angah uva, amaho ijamang gamu ta chu, ajamang jou nung uva hi, hiche truck container a kona hi drone alhadoh uva, hiche vanleng ho hi attack abol thei u ahi ti chu ahin. Hita chu Ukraine gamsunga kona drone hung leng henlang hile chun Russia hon akap lha thei u ahin. Ahinla amaho gamsung mama a drone ahung lendoh phat na chu missile ho jong hi boi ahi. Ajeh chu missile ho hi machine ahin, hiche langa kona thil ahung len ahile attack bol ding, agamsunga kona leng ho chu attack bol lou ding ti ahin. Hiche ho chu set kibol ahin. Ajeh chu itiham khat na Russia hon hiche ho chu akiset lou va ahile chun Russia hon agam uva kona Ukraine attack na dinga missile kap ta henlang hile, border a amahon missile kap lhah na dinga machine akoi ho chun hiche ho chu ana kap lhah thei u ahin. Hijeh a chu machine ho jong hi hoitah a train kibol a, gamdanga kona ahung len ahile hiche ho bou chu kap lhah ding ti hi tohgon um ahin. Hiche tobanga chu machine, mihem le machine akibah louna hiche ho chu ahin. Machine chu i train dungjuia na atoh ahin, mihem chu ahile i lunggel kikhel sahsah thei ahin, ei le ei ki control thei ahin, ahinla machine chu mihem in a control tobanga chu na atoh ahi ti hi ahin. A footage hi gave leu chun drone hung lendoh ho jong imu diu ahin. Hichea hi hoitah a ve leu chun hiche hu drone hung lengdoh chu. Hiche drone ho hi hita, hichea kona hi ahin lhadoh uva, drone ho hichea kona alendoh jeh a chu agamsung uva hi missile um henlang hiche drone kap lhahna ho um jongle agamsung uva kona lengdoh ahi jeh a chu amaho missile ho jong chun detect abol thei lou, hita chu ana kap lhah lou ahi ti hi ahin. Hiche akap lhah lou jeh a chu hiche military gam, air base a thil um ho chu nomtah a amaho hin attack agabol thei u. Hichea jong hi a attack bolna ho gave leu hen hiche ahin. Tua jong hi veleu chun hiche a target na ahin. A target na hi hiche, a machine ahilou vaile alhabul lai hi target abol u ahin, hichea jong hi ga veleu chun alhabul attack abolna lai tah u footage ahin, apohkeh jouva vang hi kimu talou ding ahin, ahinla apohkeh ding kon chet hi, footage anei u ahin, hichea hi ga veleu chun hiche keh jing ahi, hitia hi akeh tengle chun vanleng chu kimang thei talou ahin. Hijeh a chu amahon jong a weak point tile hen, hoilai pen hi attack kibol henlang, hoilai pen hi kisuhsetpeh henlang hile, hiche tobang vanleng bomb pohna ho hi ajah theilou diu ham, ichan geiya boina atoh diu ham ti pa hi hoitah study abol uva, tu chunga hi hiche Spider Web operation hi launch ana bol uva, kum khat val jen plan abol jou uva, tua hi success tah a, Russia ho airbase hoitah a target abol thei u ahi ti pa chu ihetthem na dinga ihin sei u ahin, ihetthem soh kei diu katahsan in, tua hi i project chungchang u gasei kit u hitin, ka nam mite ho, hiche ingainep lou diu ahi. Ajeh chu hiche hi masanga project ho maimai tobang chu ahipon, adamlou kijenna ding ahilouva ahile, akitongkha ho jenna ding chu ahitapon, tua hi inampi damlouna hin damdoi ngaicha ahitan. Hiche inampi damlouna hi suhdamna dinga hi, hiche tobang tohgon hi ibol louva ahile, inam sunga khat le khat kidem jong hi, hung pung deudeu ding ahilouva ahile, khat in itobanga lunggel pha kinei henlang, igam inam a dinga pan kila jongle, hichea hi asunem khat aum ji e, ahiloule eiho sunga hi, alhahsapna khat aum e, hichepa chu semphat angaitai kiti ahi. Hijeh a chu i project min u jong hi pankhom angaitai. Ipankhom louva ahile inam sung hi lhasam ding ahi tia chu Pankhom Hatna ti project mangcha a tu chunga hi tohgon kinei ahin, inampi sunga Kuki chate ihung pankhom uva ahile chun ihung hat diu ahin. Hiche ipankhom tokah uva chu hatna kiti hi um theilou ahin, tua jong hi gave leu chun, Kangpokpi lang itobanga machal jongle Lamka lang machal lou, Lamka lang itobanga machal jongle Moreh lang lhahsapna khat hung um ji hita hi, ilhahsapna pau hi hoitah a ahung kivetna ahile chun, a main point pa hi isuhphat louva ahile, adang cheng hin itobanga kipengpeng jongle ahithei poi ti ahin. Hiche suhphatna dinga chu sum tampi lut ding ahi jeh a chu, tu chunga hi ka nam mite ho, igam inam ngailu a, inam kipunkhom ding dei a, inam hat ding dei ho sin, inei khamkham toh u hitin, atam nei ten tam tahtah toh u hitin, anei lhom ten lhom chacha toh u hitin, ahinla pan la soh kei u hitin, mi 1000 beh in hichea hi pan lau hitin, igam inam u hi isemtup louva ahile, tunia kum ni val jen genthei ihin thohna ho hi mohseh hung hi kha ding ahi tia chu hiche project hung kinei ahin, ahithei chana ka nam mite hon pan ilah diuvin kahin temin, ingainep louhel diu ahi hiche project hi. Aban le tunia pan hin la ho jong hi gave leu chun, tunia sun langa video ihin sem nauva chu 67 chan ihin seiu ahin, tuni chan geiya pan hin la hi 79 chan ahitan, mi 100 jeng ja jong kilhing jou nailou ahin, Kuki chate alak tela i um uve. Ahinla tuni chan geiya pan hin la hi, tuni hi ani ni chan ni ahitan, mi 200 300 beh in kila tale kilom ahin, ahinla mi 79 bouvin pan ila nalaiuvin, inam sung alhahsap dan hi hiche ahin, mi jouse, ahamdoh jousen, apaodoh jousen, igam ngailut dan ahilouleh igam ngainat dan iseiuvin, atahtah a pan lah ding iti tengle hin hiche hi ihi bouve ti hi, hichea kona jong hi mu thei ahin, ahinla tunia Pankhom Hatna ti project mangcha a igam inam ngailutna jal a 68 na kona 79 chana pan hinla ho, hichea hi gave leu hen, amin ho jong hung kitahdoh in, sum ijat jat ahin toh u ham ti jong hichea hi ahung kitahdoh in, hichea ahin toh lah a hi atam pen hi Malsom Singsit in, ama hin 5758 ahin toh in, ama chunga jong hi kipah thu isei uvin. Adehset in tunia pan hinla, alhom toh hihen, atam toh hijongle, tunia pan hinla ho jouse nachung cheh uvin kipah thu kahin sei kit in, igam inam pankhom ding, igam inam hat ding deina a, tunia pan la hin, nahin lahna jal uva, Pathen in phatthei nahin boh uvin tin, igam inam a dinga nahin tohdoh sang uva tamjo hi Pathen in ale a tamjo a nahin pe kit tauhen ti jong chu kahin taopi nahiuvin. Tunia hichea man of the match tile hen ahin tamtoh pen chu ahile Malsom Singsit kajolpa hi. Ama hi atamtoh pen ahin, kanam mite ho, hijeh a chu inam sung hi kangailui, kalungsei ahilou vaile, pan kala iti uva ahile, amuna pang ho chu amuna pang ahitauve. Atha a pang loi i um diu, akam a pang loi i um diu, asum a pang loi jong i um diu ahin, tunia hi a front line a ipan jou ta ahiuva hijongle, mun chom chom a um kanam mite ho, inam suhhatna ding le igam hat theina dinga hi pan ilah khom u angaitai ti hi kaseidoh nomin, tua jong hi gave leu chun muntina i umna ho hi boi ahi. Kuki chate um tam deuna pen, min eihet theina khama i umna ho hi gave leu chun hoilai lai ham ti ahile, Nagaland ahin, ahiloule Assam ahin, Manipur ahin, Burma ahin, Bangladesh ahin, Israel ahin. Hiche lai mun ho hi aboi louna hoilai ham, abona boi soh kei ahitai. Assam sung bou hi neocha pha ahin, adang cheng vang hi nasatah a boi ahi. India tile hen, India jong boi ahin, India a gasim u hite, a country a sei u hitin, India jong boi ahin, Kuki chate umna. Burma jong boi ahin, Bangladesh jong boi ahin, Israel jong boi ahin. Hita chu Kuki chate ichenna jouse u hi boi ahi, tuletu ahi. Hi, ahinla, hichea hi iti ham khat na Kuki chate iboi tauve. Mun khat na kisukhom taute, igam u del u hite tile tunia hi Kuki chaten gam kinei lou ahi. Hiche jeh a chu pohnatna jal a hi separate administration del a, Kuki chaten jong government khat beh inei u angaitai, ahuti louva ahile muntina um Kuki chaten belna ding ihe tapouve ti a chu Manipur gamsung hi pansatna kinei a, itamna pen u jong ahin, hijeh a chu hichea hi separate administration thum a tua hi pan kila ahitan, Meitei hon eibolna le Meitei hon einoise dan ho hi ivet na hile, amahon a government mangcha a eibol u ahin, hijeh a chu eiho dinga athoh hahsa dehset ahin, hichea hi kanam mite ho, ikhah phat u ahitan, igam inam a dinga tuni chan geiya i engsetna hile bel ding inei lou diu ahi. Ikiphal khamkham ihin pehdoh uva, igam inam apankhom a ahat theina ding le, inam itiham khat na boina aum teng le, min agam agam akidel thei banga khu idel theina diu khat hi eihon jong isemdoh u angaitai ti jeh a chu tu chunga jong hi pan hung kila ahin, kanam mite ho, hichea hi pan ilah soh kei diu, tu chunga hichea pan hin la lah a, 5000 chunglang hin toh ho hi neocha tu chung project nga ahin tam toh ho loi hi gave leu hen, amasapen a hi Malsom Singsit tunia hin pe man of the match iti pau chu ahin, aban kit na hi ahile SK Lenkhohao, ama hin 10000 ahin toh in, amani hi aphat chenga nisih le update ihin bol cheng u le amani min jong hi jao ding ahi. Ajeh chu ina i rule dungjui uva chu, i rules dungjui uva chu, 5000 chung hin pe ho hi, 5000 a pat a chunglang hin pe ho jouse hi update ahung kibol sih le amin ho hung kitahdoh jing ding ahi ti a ina sei bang uva chu ihin tahdoh u ahin, tuni chan geiya pan la nailou hon jong hichea hi ipan lahna diu, GPay number ahin, min ahin, ahilou vai le IFSC code ahin, account number ahin, akipe in. Itiham khat na gamdang a um nahi ahile, hiche account ho, IFSC code ho mangcha a hi hichea kona jong nahin thot thei u ahin, tuni a hi Kuki chate ibel diu khat, mun khat ikisemdoh louva, in neilou, lou neilouva, in bahara tobanga, mun tina i um um uva ahile chun, iboi ihahsat ni teng uleh, ka in lang uva kile tange, ka gam lang uva kile tange, tina ding ineilou jeh uva hi, ilhahsap lou diu ahi. Hiche iboldoh lou ngeingei uva ahile chun, Kuki chate kingapna ding imacha umlou. Min ichenkhompi, iheng ikom ho jousen, tunia einoisen ho hi iheuvin, ahinlah government ihin nei ngeingei uleh, tunia Milong hon einoisena ho jong hi alethuhna ibol thei u ahin, tunia hi lethuh u hite tileu hen, gal tampi inei diu ahin, ahinlah hiche ho hi ikihetmosah jiu ahin, tunia jong hi mi tampi, mipi ahethem lou ijat ham khat phun jong um ahitai. Milong ho pentah ikichat u ham hiti khuti itiuvin. Ahinlah lamkai hon phatetah a angaito uva, gal khat bou inei u ahin, gal khat bou hi jou u hitin, tua idel u separate administration hi hin mu leu hen, hiche ho hi doukham jong ahipoi ti chu ahin, hijeh a chu mipi hon pan ilah diu, hoitah a lunggel hoitah a inei u angaiyin, mun tina eiho le eiho kijo angaipon, inampi a dinga tohgon kinei ho ahi pan hala a la leu hen, nikhat le ikingapna thei u, i in ihin kisahdoh uva, igam ihin kiseptup teng uleh, mun chom chom a thang jenga um ho jong hin ihin bel diu ahi. Tunia jong hi hung uvin Manipur gamsunga chengkhom taute, igamsung uva iumnau Kukiland hin del tauvin tile, koiman ahin del louna hi ipi jeh ham tile, imacha kisuhtup theilou, hichea hi government kinei tahtah nailou ahi jeh a chu koiman ginchatna tahtah neilou ahin, hijeh a chu kanam mite ho mun chom chom a natong ho jousen jong pan hin lauvin lang, hichea hi ikithokhom uva, separate administration hoitah ihin mu teng uleh, Kukiland kiti ihin mu teng uleh, nangho dinga jong cholngahna hintin, kingapna thei igam hung hitan tin, mun tina itiham khat a boina nanei teng u jongle, hiche lai ibel soh kei diu ahi ti hi ihet uva pan ilah soh kei diuvin avelin kahin tem kit in, hichea hi pan nahin lah jou teng uleh, screenshot hin bol uvin lang, sum le pai nahin thot jou teng uleh, screenshot ho jong hin thot uvin lang, namin ho jong hin thot leu chun, nangho min jong akit teng le update ihin bol teng uleh, hichea hi ihin tahdoh diu. Chule tu chunga project a jao jouse jong hi Kuki Channel family a jong chu ki-add ji ahin, hichea jong hi najao nom ahile, hichea hi hung jao le chun a link nahung kithot ding ahin, hichea kona chu najao thei ahi. Ajeh chu hichea hi eimi ahi nai ti a jong hi Kuki Channel family a hi kimo jao lou ahin, family kiti chu hoitah a igam inam a dinga pon aho mama, Meitei kol le vai kijaosah lou ahi. Eimi igam inam a dinga pon a mama a pan hin la ho bou chu, hichea chu kilhengdoh a, hichea chu kijaosah ahin, nang jong najao theina chance khat ahi, akhuti louva ahile, hichea jaona ding lampi dang umlou ahi ti jong hi kaseidoh nomin, kanam mite ho, avelin khatvei hin seikit leng, Mizoram in boina atoh uva, Mizo hon, isopi Mizo hon, gam chom chom a jong amaho jong um ahiuvin, ahinla agam umna houva hi aboi teng uleh, adel u chu hoilai ham, Mizoram adel u ahi, agam u adel u ahi. Aban le, Naga ho jong gave leu chun, gam chom chom a aum uve, school kai hihen natong hijongle aum uve. Itiham khat a boina anei teng uleh, a government in vai ahop a, agam sung uva akipohlut thei uve. Ahinla tuni a hi, Kuki chate mun chom chom a i um uvin, i boi teng uleh hoilai del ding ham kihelou ahi. Manipur gam i del ahile, Meitei ten la Manipur chu keiho a ahi atiuvin, eihon tua hi separate i hung hi tauvin, achom chom a i hung cheng tauvin. Hiche jong hi central government in i hin gotpeh a, i kikah uva, buffer zone ahin koi uva, boundary ahin sempeh uva, i map u i hin kaipeh u ahitan, hiche hi eihon i kisut jop lou uva ahile, central government in atumbeh a administration i hin sempeh ding hi thil hahsa ahin, tu chunga hi i kisemdoh lou uva ahile, eiho hin belna ding gam inei lou ahi ti pa hi ilungthim uva, ikoi uva, government ikisemdoh teng uleh, hoilai muna um jongle chun, nagentheina hahsatna jouse a chu, na government in nahung kithopi thei ding ahi. Tuni a hi, Kuki chaten genthei hahsatna itoh teng uleh, ihahsat dehset nau hi ipi jeh ham tile, eiho government atuma aum nailou jeh a, Meitei government in la inahsah poi, hijeh a chu eiho gamsung hi gentheina itoh u ahi. Burma, tua Nagaland ahin, ahilouleh Mizoram ahin, gave leu chun, amaho gam jong khu phaicham hi dehlou, thinglhang ahi, ahinla khopi hoi tahtah aso ji nau khu ipi jeh ham tile, amahon government anei u ahi. Tunia Kuki chate ichen nau thinglhang gam ahi nai, ahinla igam ikho jotna jeng jong, pakarot cha jong kisemdoh theilou ahi, ipi jeh ham tile government inei lou ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, masanga pat a kana sei jing ahin, eiho hin tu chunga ipanlah nau hi ilha kha diu hi kichat um tah ahi. Hijeh a chu ilha lou diu, lunglha lou hela ipan diu, igam inam kisemdoh tengle, tu chunga natohna neiya, sum le pai sanga, 1000, 2000 sang hon jong, gam ihin nei teng uleh, 10,000, 20,000 lang nasan diu ahitai, kati jina pen chu hiche hi ahin, masanga genthei tah a ina khosahna ho chu separate administration kihung nei henlang, government ihin nei teng uleh, inopsah ding dan hi igel ahile, hichea hi motivation kinei a, hichea kona chu pan kila thei ahin, nanghon gagel leu chun, Kuki chaten gal ihin bolnau kum 2 lang ahitan, hichea hi koiin pan alah lah jing ding ham, kachim mong mong tai, Kukite mong mong, ikitoh pouve hiti khuti iti mai thei uve. Mi khat in gam khat telna dinga kum 20, kum 30 asuhlut ahi kanam mite ho. Hijeh a chu eihon jong kum 20, kum 30 suhlut ahi ti kati poi. Hiche sanga lhom jo isuhlut theina diuva chu ipankhom u angai tan, ibonchauva lung kitoh tah a ipankhom uva ahile, ihung hat diu, ihung hat teng uleh, min kum 20, kum 30 suhlut jongle eihon kum 4, kum 5 sunga jong bailam tah a imu theinau aum e ti ahijeh a chu, hiche project a hi pan hin la soh kei dinga, avel avel a kanam mite ho kahin tem kit in ahi. Hiche chan chu tunia Ukraine le Russia kiboina chungchanga neokhat eihon jong ipildoh thei uva ahilouva ahile ihetdoh theina diuva isei u ahin, tua jong hi separate administration idelnauva hi Ukraine ho le Russia ho kiboina tunia itopic u chu hoitah a nangailhah uva le nahetthem diu ahin, hiche tobanga hi tunia jong hi Kuki chaten separate administration idelnauva hi imelma hovin ihin suboi lou diu ahi. Eiho le eiho kikah a boina ahung um tengle ilhahsapnau hiche chu hung hi ding ahi ti hi ihet theina diuva hiche topic mangcha hung kisei ahin. Tunia jong chu Ukraine ten amaho gam a kona chu missile lhalut henlang hile, nomtah a border a chu Russia ten akaplhah diu ahin, ahinla Russia mi mama in Ukraine ho drone chu sum duchatna a sum akilah uva, agamsung uva truck nga ana pohlut jeh uva chu Russia missile ho chun attack abol theilou, ana suhset peh theilou jeh a chu a air base u setlou ahi ti hi ihet soh kei u ahin, hitobanga chu tunia jong hi inam sung u hi hoitah a ivet lou uva ahile, Meitei hon inam sung ahin suhset lou ding ahi. Eiho le eiho kikah a mi phalou, mi tampin hiche ho hi ahin suhset thei jo ahi ti pa hi ijildoh diuva kadeisah in, chule tunia hi igamsung hi gave leu chun khamna thei jeng, khamna thei jeng ahin, hichea khamna thei bol ho jong hi mingol hisah hih uvin, lekha them tahtah in jong hitia chu khamna thei aneh a kingolsah a, hinkho mang jong hi tampi um ahiuvin, tunia igam inam a dinga ilhahsapna diuva media jat chom chom a press release hin bol ho jong hi, hiche ho jong hi hithei ahi ti pa hi ihet them u angaiyin, inam sunga thu le la hung um ho jong hi kholchen louva, Hiche khamthei kichem hon sum le pai deiman a, anop nop hin bol a, i gam khat le khat kitohmona ding, i nam sunga khat le khat boi theina ding natoh ahin nei pau hi, eiho apil thei hon hoitah a research i bol jiuva, i het chet teng le bou i post diu ahi. Akhuti lou vai le eiho sung le eiho sunga kinahna ding hi ichan ham khat a i melma hovin jong atosot u ahi ti pa hi i hetthem u angai ti chu i ga sei beu hin tin, tuni Kuki News ve jouse na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei na boh jing tauhen.